ខ្ញុំយ៉ែនសុវិរីសូមគោរពនឹងជម្រាបសួរប្រិមិត្តនិងបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋទាំងអស់ដែលកំពុងស្ដាប់ការផ្សាយព័ត៌មានពីវិទ្យុសម្បុកឃុំសំឡេងប្រជាពលរដ្ឋត្រូវត្រង់ព្រះពុទ្ធសាសនាជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃ11ខែផលត្របុត្រឆ្នាំមីឆ.ស.ពុទ្ធសករាជ2566ត្រូវនឹងថ្ងៃអាទិត្យទី21ខែកញ្ញាឆ្នាំ2019ដល់បួនចាសសម្រាប់ព័ត៌មានដែលត្រូវផ្សាយជូនលោកលោកស្រីអ្នកស្រីនេះគឺការចាប់ផ្សាយឡើងវិញបទសម្ភាសន៍រវាងលោកមុំសឺនងដូជាមួយអាយដាមយ៉ាក់ប៊ុនឆៃអគ្គលេខាធិការគណៈបកហ៊ុនស៊ីនប៉ិចជុំវិញការចូលរដ្ឋសភារបស់គណៈបកសង្គ្រោះជាតិនិងនៅចំចាប់គឺជាកំណែដែលមានចំណងជើងថាតើខ្ញុំរស់បានរហូតដល់ពេលណា ស្ដេចក្ដីជូនដំណឹងលោកមុំសូណងដូប្រធានវិទ្យុសម្បុកឃុំនិងជាប្រធានសមាគមអ្នកប្រជាធិបតេយ្យនឹងអញ្ជើញទៅបំពេញទស្សនកិច្ចនៅប្រទេសអូស្ត្រាលីនៅថ្ងៃទី23ខែកញ្ញាឆ្នាំ2019កលបំណងគឺដើម្បីស្វែងរកអំណោយសម្រាប់សិទ្ធិសម្រាប់ជួយសង្គ្រោះអ្នកក្រីក្រត្រួតគត់អ្នកមានជំងឺ នឹងរកមូលនិធិសម្រាប់ជួយទ្រទ្រង់ដំណើរការផ្សាយរបស់វិទ្យុសម្បុកឃុំនិងសមាគមអ្នកប្រជាធិបតេយ្យចាស់ហើយលោកប្រធានមុំសូណងដូនឹងអញ្ជើញទៅដល់ទីក្រុងស៊ីដនីនៅថ្ងៃទី30ខែកញ្ញាឆ្នាំ2019បន្ទាប់មកគឺនៅថ្ងៃទី4ខែតុលាឆ្នាំ2019បងប្អូនខ្មែរដែលរស់នៅទីក្រុងស៊ីដនីបានរួបរួមគ្នាធ្វើបុណ្យផ្កាសាមគ្គីមួយ ដើម្បីរៃអង្គីប្រាក់សម្រាប់សទ្ធាសម្រាប់ជួយដល់អ្នកក្រីក្រត្រួតគត់តាមរយៈលោកប្រធានមុំសូណងដូពិធីបុណ្យផ្កានិងប្រារព្ធធ្វើនៅកាប្រាមតាខ្មែរក្រមខលឆរលញូសាវលចាប់ផ្ដើមពីម៉ោង9ព្រឹករហូតដល់ម៉ោង5ល្ងាចព័ត៌មានបន្ថែមសូមតាក់ទងទៅប្រតិភូកុនសារឿនតាមរយៈលេខទូរស័ព្ទ 02 07 05 07និង 20 09ឬ 90 30 25 40 09និង 86ឬក៏លោកអ្នកអាចតាក់ទងមកលោកប្រធានមុំសូណងដូដាច់ផ្ទាល់នៅមុនថ្ងៃទី29ខែកញ្ញាតាមរយៈលេខទូរស័ព្ទ 853 95 43 37 និង 20 កុននិងក្រោយថ្ងៃទី30ខែកញ្ញាឆ្នាំ2019តាមរយៈលេខទូរស័ព្តនៅប្រទេសអូស្ត្រាលីដែលមានលេខ0470 17 56និង 86ឬតាមរយៈអ៊ីមែល លោកអ្នកអាចបើកមើលវេបសាយវិទ្យុសម្បុកឃុំតាមអាស័យដ្ឋាន sbk105.net សូមអរគុណពិធីបុណ្យផ្កាប្រាក់សាមគ្គីក្រោយពីបានទទួលដំណឹងតាមរយៈលោកមុំសូណងដូប្រធានវិទ្យុសម្បុកឃុំប្រកាសរកជំនួយសម្រាប់សទ្ធាដោយក្រៅស្រុកដើម្បីជួយជាថវិកា យកទៅជួយដល់ខ្មែរអ្នកក្រខ្សត់និងអ្នកមានជំងឺឈឺរ៉ាំរ៉ៃដែលកំពុងរងចាំជំនួយជួយជាបន្តបន្តនោះលោកម៉មរ៉ាដឹងភារកិច្ចព្រមទាំងក្រុមគ្រួសារបានស្ម័គ្រចិត្តធ្វើជាអង្គការប្រាក់ប្រមូលបច្ច័យយកទៅជួយដល់បងប្អូនខ្មែរនិងសូមអំពាវនាវដល់បងប្អូនសប្បុរសជនខ្មែរទាំងអស់សូមមេត្តាចូលរួមចាប់មេផលកុសលផលបុណ្យសម្រាប់អនាគតជាតិ ក៏ដូចជាចូលរួមចំណែកជួយប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរឲ្យរួចផុតពីគ្រោះស្រែកឃ្លានខ្វះខាតដោយឆន្ទៈនិងស្មារតីជួយជាតិក្នុងនាមខ្មែរជួយខ្មែរខ្មែរអាណិតខ្មែរអាសូរខ្មែរដោយការអនុគ្រោះកម្មវិធីបុណ្យថ្ងៃសៅរ៍ទី4ខែតុលាឆ្នាំ2019វេលាម៉ោង2:30នាទីរសៀលនិមន្តព្រះសង្ឃសូត្រមន្តវេអង្គការប្រាក់តាមទំនៀមទម្លាប់ប្រពៃណីខ្មែរនិងទទួលភ្ញៀវពីសាភោជនីអាហារ ពិធីប្រកាសចំណូលអង្គការសរុបដែលម្ចាស់ផ្ដើមបុណ្យនិងបញ្ចប់កម្មវិធីទីកន្លែងប្រារព្ធពិធីបុណ្យគឺនៅអាស័យដ្ឋាន 2529 ផ្លូវ Golden Long Beach CA 9806
rưu tẹt tông tam rìa lệ trù sám, pram rôi học sập tí, bay rôi cao sập mũi, sám sập bún, nâng học sập bầy. Xôm ọp rè cún, nâng xôm ọc cún. Chà, lô nền sạch đạp chế tì mê trái, đại miên xôm nông po chế chán bì bà chế bà rát xôm áo vật dụ xôm bốc mông thơ ca chạm xài lãng vĩnh. Bắt xong phía rô viên lục mòm sâu nặng đố chứa mùi ai dạ đồng nhạc bồn cháy à kẹt lê khá thị ca cả nạp bạo phân tín bách. Cao tiết ngay tì mà phải báy khai xây ha chân nằm tì bọn đập bún. Trong vấn cái chơ rọt xa phía rô bọc cả nạp bạo xong cửa chết nút. Nơi bên này vượt sự xa bọc mốc miên xe kỳ đầy xa mà nọ rì rế xông thơ ca chạm xài lãng vĩnh bắt xong phía nịt tiền sống. Đại miên khlâm xà, đôi tà tử. Khiêm xôm chùm riêng xua ai dạ đồng nhạc bồn cháy. Bà ta, à lâu chung trong hiệp xua ta sốc cập hiệp rồi bỏ cả nạp bạc phân tập bạch ta dàng là tới. Vì muốn đại chìa cả nạp bạc mùi đất ngọt chiếc hay là hột mà đòi khai nít. Ở miền cả ấy ở với mùi cho ta sọc hay luộc miền cho bò dàng mạch đây. Bà xúc ở côn xong chung riêng chung thà cả nạp bạc phân tập bạch nâng vừa nói vì ní cứ là cả bọc xin nó trong rồi ní cứ ở tổ tôn bạn ác sinh ấy thế và chúng tôi trong ông ấy cứ ta đội chim bàn thợ lập chuẩn bị chun hơi cả ta để thu oi cái nắp bạc phun phịch thoi cho nên sầm lên cầm trộn đội chia phải chia phải phiệt núng miền cả ta chỉ tròn vấn đề con ông lúc của miền chúng tôi thông thông bị bay đấy để chọn chuẩn bị chun núng cứ ta chúng tôi sầm khăn thì mối cứ cô này vô bài bảo cái nắp bạc phun phịch nó về là khán giả vẫn bị khổ sở nên nhiều bạn miền côn nhiều bài, xem ra là bất tiết nó bị chia chun, xem lại tầm quan trọng quan trọng, chỉ cho nên để nhiều bạn tổ chức riết đó bằng ôn bị chia buồn rồi. Còn thế chúng nói trong ăn ấy cứ đối chiến với năm một quân cùng buồn rồi cao sập cùng bảy nấng, cứ tha quân với nhau bạn phăng phăng, cứ cả chọ cha, tập bay vô chúng nói tầm quan trọng quan này côn nhiều bài bọc lốn nó tổ đã chốt nóng. គោលនយោបាយរដ្ឋាភិបាលចម្រោះរវាងនបៈពន្ធពេញនិងគណៈបកជាជនជិត3ខែគណៈកាចរចាដើម្បីយកចំណុចសំខាន់សំខាន់ពេលនោះគឺចិត្តសបីចំណុចនៃគោលនយោបាយពន្ធពេញយកទៅដាក់ចូលគោលនយោបាយរដ្ឋាភិបាលចម្រោះប៉ុន្តែជាអកុសលគឺគោលនយោបាយទាំងអស់នោះមិនត្រូវបានយកមកអនុវត្តទេនៅក្នុងរាជរដ្ឋាភិបាលចម្រោះយ៉ាងហើយចំណុចទាំងនេះវាជាចំណុចមួយ โดยแต่ยื่นถ้ายื่นพูดก็เหาะไปเจียบรัฐล่ะนกเปียกโฆษณายื่นขันยาล่ะปัญหาพรมแดนเธอเจ๊ปัญหาโตเวเธอเจ๊ปัญหาได้ยินเธอเจ๊ละนั่งละพวกก็ลุยเธอเจ๊วันแต่ยื่นยีนกเปียกโฆษณาวันแต่ดาวเปียกยื่นโจรมนกรัฐบาลกุลยุบายบางยื่นเนี่ยยอดได้โจรสูงมันตัวบ้านมาอัดวันยังสมานนั่งยื่นก็เหาะไปเจียบรัฐอันนี้เจียจำนวนไม่ท้องแต่เธอเอ้ยไปเจียบรัฐบัดบางจำนวนนั่งทีมบอย ที่ฟีคือการใบบะการใบบะนั่นจับรองตั้งปีสมบูรณ์ตั้งปีชนะมาเพื่อนสมบูรณ์โดยการสปรามอ๊อกเวลาใบบะลงสมรังสีมุ่งเกี่ยงจึงชนะป่าฝนไปคือการใบบะนั่นคือกระตาโมยได้ทุ่ยออยสำเร็จนั่นเวลาใบเนี้ยเวลาถอยจ่อให้จบมาเทสคือนกนองพฤติการพรำประมวยกระตา แต่ขยมเต้นแต่เปล่าเปลี่ยนพฤติการเนี่ยคณะกีตาร์รถพาร์ตแต่ขยมเรียนจำนวนคลาดแต่ขยมเปล่าเปลี่ยนนั้นพฤติการปรำประมวยกระดาษคือคณะปะพนเป็ดใบเจี๊ยดดอกเจี๊ยดดอกจำเรียใบตกกระดาษปั่นใส่จนน้ำขยมเรียบร้อยหมดแล้วเพราะฉะนั้นการใบปะทมนั้นขนมพฤติการปรำประมวยกระดาษได้ช่วยคณะปะพนเป็ดเจาะซอยพอเจาะหมดเต็มคือการเจาะซอยคลังหมดเต็มคือโนเปลแต่
chẳng bàn dân được thơ vị thi xa cây thả bật bật cả bàn vấn đề đó cứ đông xong rằng si mò kè rật thả thâm lưng vì phía bày mà hạ sập bộ mối chẳng cần áp bạc chi chuyên lô tầm nên anh lô cổ bói hạ sập bộ mối chẳng lô ở trò cả phần bạch tế cứ một trái phần bạch trò ná để trò bàn đọ tầm nên đợi để xa kè vì phía bày mà hạ sập bộ mối anh nâng cứ chấm lấy mười tế chấm lấy mười tế cứ nó chân nam tổ la đọc bài tổ la vì phần bộ mối nó phía là nạ bạc phần bạch nâng bạch miền phần bạch phóng miền cần áp bạc nó đồng ràng rực phóng cả bạch ý đòi đời xa thì mỗi ông ca ai ai bảo xã rất ẩm rích nữa bản thư ca sơ vê ca tiếp tục mà tệ tốt hơn thà phải chia bài phiếp nạng phạm phân phích miền để đọc làm việc rồi thế dì ai phải chia bài phiếp bục quân xâm đại công phía nó đọc rằng rất hốc xâm bài phía rồi dâm liệt để nâu chung vinh xâm đại công phía nóng chứ ai dự bảo là phạm ông cơ nạng phạm thầm mấy tốt đại tình niệm phạm ông tốt phải chia bài phiếp việc phuốc phân phích nóng việc cho hỏi chia bài phiếp miền để đọc làm việc rồi thế chẳng bàn thân đại công phía nước chạy dùng có nạp bạc nó đồng ràn rực nước đạo tình nhiên bà ông đã rút bà ông ấy thêm tiết thầu bàn tay chia là tập hóa vì ổn mên đôi trả quay để bàn xịt xuống và tệnh bà ông cả ai ai thế cứ bà xin hòa tốt phân bệnh bàn tì cái ấy nạp bạc nó đồng ràn rực bàn tì cái ấy thêm tiết chẳng hỏi chúng tôi tự ổn mấy đề chìa chúng tôi đã thu ổi chìa bà phiếp bà phần bệnh hay chọn gói cứ chúng tôi chẳng khăn mấy tiết cứ biện phân là dụ chuẩn chẳng bởi dương mơ sập hai dụ chuẩn miền chiêng buôn liền nè dụ chuẩn miền là dụ cổ bà chân hót miền bày liền chiêng nè chẳng mơ tôi lưu sự tượng dụ chuẩn nâng cứ khang dụ chuẩn nâng miền ca cầm trô một cái nạng bà phần bệnh tích ná đòi xa thà miền đại tượng nâng cơ bò nâng ọt thượng bàn xa lòng cắt bọc rì chìa này dông xe mây thằng công rìa này dông có ọt bàn dô lòng pi cô này dô bài cái nạng bạc phần bệnh rì chìa này dông xe dây phong tớ cứ ca cơm tớ về tỉnh nên dương tâm tập tốt cơ tạ chúng ta cho nâng để chìm được chẳng hỏi chúng ta tập ổn ní sở rộp tớ cứ thả ca thoi cho này xâm lên rư gặp và chia bệnh viên bọc nạng bạc phần bệnh việc tiện tin chúng ta thông thông thằng mắn để vừa ở trong cõi nước dư dương ọt tốt ạc sản ạc trong xôm ốc con ế đông à lấy khi ông bảo vệ tới chỉ ngu xây mình xây để chỉ cả tiền ở rom rồi bỏ kia phù rót rồi cả bỏ xe nào à nạp tiền làm nưng khi ông khơi chở rom kia phù rót khóc chốc lăng mình tên mình men xem áp lúc cầm sạc hà nưng xong là gì thế cứ xem rap để khơi nhà nẹt thì chụp tay rung rung kia ông khơi chở rom điểm nè hai kia phù rót bàn rung kia cột cho lao từng ốc nia ruột đại nia từng bạch chiêu phô rót nơi không sốc nơi khẽ sốc đại kỳ chọn ao miền ca plap đồ hơi chọn ao cái nắp bạc sòng phù chiết nưng chỉ nét được nồng chiết à lối dương khơi bạch chiêu phô rót cột cho lao hơi mình thấm tại nơi không bạch tiết nơi khẽ bạch tiết ốc thom từng lôi cạ sạch tẹt à rom cứ phù đại thêm men vẫn dương khơi thằng lạp tập phong nơi ca bọc sầu nưng khơi thằng កោកឡើងរបស់គ្នានឹងវាមានលទ្ធផលល្អហើយដូច្នេះអ្វីដែលគណៈបកជាជនគេប្រកាសថាគណៈបកសង្គមជាតិនឹងមានកៅអីហាសប្រាំហើយគណៈបកជាជនមានហកសុបបីនឹងគោអត់មានអ្វីបិទប្រកាសថាជាលទ្ធផលច្បាស់លាស់ដែរឥឡូវខ្ញុំចង់សួរឲ្យដល់មួយថាប្រជាពលរដ្ឋបានបោះឆ្នោតចង់ឲ្យសង្គមជាតិនឹងជាគណៈបកមួយឈ្នះឆ្នោត ហើយលទ្ធផលសពថ្ងៃនេះជាលទ្ធផលមួយមិនពិតប្រាកដដែលជាប្រដ្ឋអត់អាចទទួលបានឥឡូវហ្នឹងគណៈបកសង្គមជាតិហ្នឹងវាមិនជាអ្នកដឹកនាំជាតិវាសុកចិត្តបន្តធ្វើគណៈបកប្រឆាំងតទៅទៀតដែលធ្វើឲ្យប្រជាពលរដ្ឋនឹកឃើញអំពីគណៈបកហ៊ុនពេជ្រពីមុនហើយមានអ្នកខ្លះទៀតគេចោទប្រកាន់ថាគណៈបកសង្គមជាតិហ្នឹង គឺដើរតាមដានអ្វីដែលហ៊ុនពេជ្របានចូលរួមសហការជាមួយរដ្ឋាភិបាលដឹកនាំដោយគណៈបកប្រជាជនឥឡូវហ្នឹងខ្ញុំចង់សួរឯកឧត្តមថាបើសិនជាពិតមែនអញ្ចឹងឯកឧត្តមអាចប្រៀបធៀបថាចំនួនដែលគណៈបកហ៊ុនពេជ្រចូលរួមជាមួយរាជរដ្ឋាភិបាលហើយនឹងគណៈបកសង្គមជាតិចូលសភាដែលបំរើរាជរដ្ឋាភិបាលសពថ្ងៃតើអ្នកណាគាត់បើជាអ្នកណា ขอบคุณ ขอบคุณ ให้
chúng xong chúng riêng chúng ta bọn ôn bà chìa phù rất dưỡng để cả bà chân ọt nó có nói nát thị phạm này dưỡng bàn khởi hỏi tức chất bọn ôn bà chìa phù rất để dưỡng bàn sân kết khởi thả miền ca cầm trô đào khả nạp bạc sân cổ chiết và dưỡng mưu thả chẳng bọn ôn khả mây dưỡng nó có nói sọc nó có nói sọc ấy nó cứ thả bùn mật tệ khả nế thì mỗi lời xa khởi nạp bạc xong rằng xí là cái nạp bạc xịt mà nụ để thả lệ chia tiếp tay nó miền ca rộp rộng khả nế để chỉ cái đây sân khẩm nông ca rộp lòng nọ sài bánh hà và thị chiết có đôi chìa bánh hà để chìa phở rớt cầm phung thầy phải chồm nâng chùm nội mùi chùm nội pi chùm bơ khơi thà bong ôn phải chìa phở rớt để rút lộp chốt bật tiết nó bánh hà chìa chân để bánh hà và thị chiết có đôi chìa bánh hà tương rộp bỏ lộp để cầm phung phải chồm để chìa bánh hà để chú lì bánh hà phụ lôi chìa đòm lạng lạ nâng cứ đòi xa bánh hà tập ảnh đi hơi để phụ ấy lộp nâng miền thực chất nâng mưa khơi là đã phải thành cuộc chiến nước ai đang chối đọc lại bài nhà chiến trong quả mán nâng bài nhà để bằng vốn của vùng của chốn này bài nhà đại sư phụ lôi ấy chẳng chẳng hay bàn sầm lên nâng về miền cả cần lớn thuộc cầm đô đó là phải thành cuộc chiến để sao mưa khơi chìm đấy đấy thá thành cuộc chiến nâng ai đang chối đọc lại bài nhà chiến thông thông từng ông nâng bàn nâng bài nhà về chi chôn để của vùng của chốn bàn nâng cứ để dương khơi về chia bài thiệp để buộc nạp bạc sang cửa kia. Xem ra cái nạp bạc phun bảy nhóm biệt tiết tiên đạo bảy hà tập anh hít được trong bản để được bị thằng đầm phong. Hay cái nạp bạc phun bảy nhóm chụp đẹp chun thả dương cổ rốc cái hậu cô ca là thị chia thiệp tài. Còn lòng một nó cá chín để chọn nó tụ bảy dương miền mình tương song say thà cá chín để chọn nó về ai nó mình trầm trâu thế vì cá cái lòng một còn thế. ชนิดชนอดนะปะจิตจนชนิดชนอดโดยยิงลังเกลาดาลเรนจังอ่ะแต่ลังทั้งคือว่ายิงหลอมจังอ่ะตัวยิงตบจัดดาลจังยิงตะตูนนะปะพ้นไปนั่งตะตูนเลยก็รบตะตามกูการที่เกียรติไต้คือสมเด็จเจ้าปูนันนัดให้เด็กนะปะพ้นไปอัดเดลตัวชาชาวตัวโรเริงรู้ก็ตบกัดปัญหาไอ้ขนมรถทาวิบาลเนี่ยตุกออกกัดจูนเลยก็นะปะจิตจนนั่นลูกสุดกา ដោះស្រាយបញ្ហាប្រជាជាតិក៏ដូចជាការបំរើប្រជាជនប៉ុន្តែបញ្ហាវាអត្រូវបានដោះស្រាយបញ្ហាសតិជាតិមួយចំនួនអត្រូវបានដោះស្រាយបាទបញ្ហាប្រជាជនវាអត្រូវបានដោះស្រាយបានអញ្ចឹងហើយបានខ្ញុំចង់សួរឯងអាចារ្យទេចាឲ្យលោកបានមានថាទុកឲ្យគណៈបកប្រជាជននឹងធ្វើកិច្ចការដោយស្រួលដោយមិនចង់ទំនាស់ក៏បានគេចោទថា ยืงเหตุตึกได้ก็คือเป็นบางกะโดยใช้แต่มูลให้นั่งให้บางตกเอากระนาปะอันนั้นวิจิการเตรียมเท่าบาทเพราะยืงสมเลงเพียรไต่เลยสมเลงเพียรไต่แต่ยืงตัวทื่อสตรีอุปสรรคไอ้นั้นก็อัดเทือบานนี่ว่าสมเลงเพียรเท่านั้นธรรมดากูกล่าวเจียติปไต่ก็รบสมเลงเพียรเท่านั้นจังยืงตัวเรียงเสียยืงตัวเตยยืงการกระลองมอวิอัดบางกะบาทมันไอตกบานดิมันไอตกสกัดบานไอตัวอ่อนนึกเจียจมดุจบุ้ยได้จัง ជំរាបជូនអញ្ចឹងហើយបានរហូតដល់មានពាក្យអ្នកនយោបាយឬមជ្ឈដ្ឋានខ្លះគេចោទថាអូហ្វុនពេជ្រហ្នឹងបែបលក់ខ្លួនលក់ក្បាលបែបឲ្យយ៉ងបែបរណបគេអីទាំងអស់ទាំងហើយនឹងជាការប្រឡងមកគឺមិនអញ្ចឹងទេមិនអញ្ចឹងទេដោយសារយើងគោរពគោលការណ៍ជាទីផ្ទៃគោរពលេខពាក្យច្រើនយើងទុកឱកាសឲ្យគេធ្វើការដើម្បីដោះស្រាយបញ្ហាប្រជាជាតិដោះស្រាយបញ្ហាប្រជាជនដែលប្រឈមប៉ុន្តែពួកអនាគតហើយ ปัญหาเวอัดเคยบานอัดสายโดยเจ็บปัญหาพรมแดนโดยเจ็บปัญหาโตเวคอจิบาบโดยเจ็บปัญหาปื้อปุกโรยปะพวกนิยมกลัวตานิยมโดยเจ็บปัญหาได้ชี้เวอัดเคยบานดอกสายเต้เวกันแต่เกินเต้ากันแต่เกินเต้เนี่ยได้เจี๊ยบปัญหาแต่จังเฮยจังเลยดิสำหรับการเปรียบเทียบท่าเต้จำนวนคนจิ้นเป็ดนั่งเดลคือการมวยคณะปะจิจวนเฮยนั่งเอาแล้วเบียนเกิดความเพียงไงไปปีนั่งเต้ เปรียบเทียบในเต้าเวลาอย่างไม่เวลาอย่างไม่ออกคนไหนลองออกคนไหนลองสมจำเรียบจูนท่าสำหรับโคลมพิยมพิยมมือเคยจะเกิดปรุงเปลี่ยนไงเหมือนเพย์ปีเดลคณะปะสังครุเกียรติบานเจ้าหัตถเลขาสมุยในคณะปะจีจวนนั่นคือท่าอัดเมียนไว้ได้ประเสริฐหรือก็ละอ้อเจียงไว้ได้ผลไปบานฟื้นกลองโมเต
ăn chiên và dường như chúng ta ăn chiên thôi mình bên tập nhóm tha thế xong bây giờ lúc Brad Adam đều chia và thiên chết menu nô à si và ông ca sạn chỉ chết vào lúc bàn lựa ấy thà cách bằng riêng ấy cứ cọ bằng phọt nè lúc bàn lựa ấy chẳng nhóm khởi thà chúng tôi chỉ cứ thà bởi dường triệt thiệp phần chỉ bệnh chỉ chuyên này nâng cách bằng riêng này phê pi được cơ chế nên chỉ chuyên nâng cách bằng riêng này phê pi nên cứ ăn chiên vì chúng dân phần bệnh hết ấy bằng nhóm tha chẳng cứ tim môi nấu sập phía đã nấu sập phía chấm đơn phun được bách miền mà phay vào môi cả ấy để phun bách còn tên nít sự cơ chết miền hà sập phàm phun được bách phu bật thiên sập phía viên phu bật thiên lại cảm cá buồn bà buồn còn tên lâu nít miền hà sập phàm cả ấy sự cơ chết ban ảnh lục thiên môi hai ban lại cảm cá nước phàm còn tên sầm lên phía trơn đâu té lại phạm chỉ chuyện ở đây lớn nó không có lại chân trai bao giờ sập phía cần nô tài trơn trắng nạp bản chỉ chuẩn nô tài chỉ sầm lên việc trơn trắng ai sầm lại bàn tâm ảo núng hơi việc khó nghe trong na tế khó nghe tàu chỉ nên phân phết pi phía bay và ca sầm lại cái ca với pi phía bay phân thế pi phía bay nhé trong bàn nạp bạc sầm si ấy tâm sầm si lục kê thì pi phía bay mà hà sập bụng mũi lâu cái sầm hà sập bụng mũi chẳng hà sập bụng mũi nô sập phía nó cứ tha nạp bạc chỉ chuẩn lục miền cướp hộp sập phẩm bay nó hà sập mỗi cái trò ca tại hộp sập pi tại hộp sập bay thế chẳng ở bay với sầm lại lừa hà sập bộ mối chẳng nạp bạc sầm cơ chiết nó ai cho thứ ấy bàn thế nó mà ai cho thứ ấy cái nòng sập kia nó sập lại ấy bàn thế bàn thế này thà bữa sân chỉ đồng nàng riêng rồi bỏ nạp bạc sầm cơ chiết nó hà sập phải ăn nó được đáy có ớt cục của rôm nâng ớt cục ai cơ vậy bàn đại bà. Thế ta nạp bạc chỉ chôn sầm lại nạp bạc chỉ chôn chôn màu ruộng bàn ai cũng cài bàn ai biết đấy cả là bạn phong cú chiết ớt ác rồi về mặt đó và rất chi kỳ ca lực lượng pi ca tha ai nâng chơi nhờ sầm tai vô rận tray rước rận tray màu còn phư nó sập phía bậm chiệp tây khăn ông đi về miền tăng bình bồn còn tây đại sa bình bồn nóng cả nạp bạc xong đằng xia cả nạp bạc xịt mà đun nóng mà phơi vào môi bộ bấy ban làm phơi bình bồn giống khăn ông bậm chiệp thì khăn ông thì chơi ta tâm năng riêng xam sập rút, ai miền xích, chướng, ví dụ rận trái rứ, chướng, rận trái mô bằng phương nó sập hề. Còn tên nó phía nó khóa, mà nè, để lâu miền hà sập trăm hơi, anh nâng cứ ai chướng vô bàn ơi, rồi dương trâu ca sạch xam sập tiền chẳng. Vì ở miền ơi, phạc đô phì môn, ơi, sờ chiên môn, ơi, thế trăm chấm đôi, nhưng nó rất sập hề. Nâng chấm đôi, tì mối đã là nhóm thư ca sẵn kết khởi, chấm đôi chi phí, nâu cả nay để nhiều về đường cá bạch nốt cá bạch nốt cái nạm cá chiết bạch nốt và chúng tôi ai đóng mi ta bọc lưới tha dương miên sam sập cái ấy sầm lên snowpo chơi nhiều rạp một tay một bọc lưới có bàn tay bữa tam nhập đấng thử miên cá ăn nhát thì bật thiên phía tiếp và hai bữa sân chia hà sập làm cái ấy nữa snowpo chọn đánh đao xua kịp xe lúc còn sáng to tài nghĩa cả anh nhát thì tiền thì đại ba nông dân cả tiền trâu anh ấy chỉ cả tiền trâu hay vậy chẳng ở nông cứ trâu miên cả anh nhát thì bờ thiên thập phía ba bờ thiên thập phía mình anh nhát ấy có ăn thuê bàn thế thì mỗi thì phí cả chơi chúng ta vô rừng trai rư có rừng trai bồng phơi nó thập phía nông khi ai thuê bàn mỗi bè thế cứ bồng phơi đầy lề lề so bạn mình chăm bài màu bồng phơi nó thập phía đó chơi sai tham tu tuổi thế cứ ai thứ chia ly lệ so một phần lư còn đây với về nô lực thiền thực phía đại chỉ để ăn nhát bậc thiền thực phía mình ăn nhát cứ ăn vừa bàn tề và nên cứ tin nông nông rất thực phía tin nông nông cái nạn tam ca chuyện bảo cho nó để khi ông thả cây còn bền nó miền bốn hơi mồi hơi sầm đạp khi ông nô tờ mưa khơi thả bốn mồi nông cỡ đói cứ thả sầm lên khi ông chưa thả phía trên đó từ nạp bạc chỉ chuẩn nói mình ai nạp bạc thằng cổ chia tê hơi bật thui can tay chia tâu nóng sập tầm miền là nam mà nếp bị nếp bị sầm sập phía cô châu bò để nạp bạc thằng cổ chia bàn đạ châu tâu nóng sập tà tờ châu rô mới nạp bạc chỉ chuẩn tê tâu cắn tê ở thui bàn thế nó không nông cái nạp tầm ca chia bò sẵn nọt nông bàn chẳng hơi nếu chia chấm nơi sầm khăn hơi cái nạp tầm ca chia bò sẵn nọt thì những hào thần này thần nạp chia việc trong miền thân hạ khét thân hạ khung miền thân hạ cả đời lại bảo chân nọ tạm tiền tớ thân hạ khét thân hạ khung thân hạ cả đời lại bảo chân nọ nâng vì ai chìm rõ đôi nó thân hạ chiệt thế bốn môi nâng thế
Một đọc vì những ở trên miền ưu chú bà thế, bà trâu miền ca thì chế niềm tỏ tết, bà thân chìa thân ạ khét, thân ạ khung, thân ạ cả rơi lại bà chân ọt nông, mình ai chấm rọc nhìn nông bàn tết tế, cứ cả chữ rơ này, xa mạng thập hiệp này, bệnh sạch ấy nâng PSO cả rơi lại bà chân ọt nông, vì ai khi vô bắt vì sọ, khi thay vô nhẹ để miền bắt vì sọ nông ca nghiệp bà chân ọt bóng, khi ai chữ rơ nhẹ để thức phư ca nghiệp vì muốn một phư ca nghiệp bàn đặc đề ở miền nhẹ. Mày nà tôi ai chỗ nó bàn tế chẳng cứ nó khăn ông cái nạ cam ca chết bà chân ọt tiếp khi ông thà đòi xa xâm lên hà sập bộ môi những đế cứ thà khi ông miền chùm ngưa thà cái nạ bạc thằng cô chết nữa có mình ai tôi thư ấy ở bàn thông đông nó khăn ông nông cái nạ cam ca chết bà chân ọt nó tế cứ bà hẹo chìa ai nâng đôi ta vì chùm dân phôn xin bệnh những đế này vì chùm dân phôn xin bệnh nâng vì tầm bốn miền phàm nạ bạc chỉ chuẩn bấy ว่าการพิจารณาเก่าไปเนาะอ้อเก่าไปเนาะปนกรอยมอเมียนผมบุญแต่เมียนผมบุญนะปัจจุบันลบพรำผลไปปีสามสี่ปีบุญโดยคะแนนแต่บุญทางคณะปัจจุบันน้องพรำเบียผมบุญแล้วเนื้อเบียผมบุญโดยคะแนนนึงแต่บุญคะแนนบุญคะแนนนึงมวยไอ้จังยอมมือเคยท่าเวียอัดเมียนไอ้ประเสริฐอย่างจุดเด่นผลไปเต้นนกนกคณะกรรมการเกียรติวัฒนอดให้ยื่นไอ้ยื่นมือเจ้าท่า เมียนกาเจ้าชั่วเนี่ยบอกชนะทำไมไปเฮลจีไอสบายจัดเท้าอลอกบานเจ้าชั่วทำไมไอ้ก่อนแต่กาเจ้าชั่วทำไมนี่ยอมเชื่อท่าโน้ตเมียนพอลวิบากโน้ตเมียนพอลวิบากไปยังเปรียบเทียบบัญชีจ้าแต่ท่าเมียนชั่วขโมยเมียนชั่วสโตนเมียนชั่วไอ้เจดอมนั่นคือท่ากาเจ้าชั่วทำไมนั่นกี่มวยได้ซาอย่างเมื่อเคยท่าไปเชื่อปุระขมัยอัตเตอร์เมียนตะเงียนบันกรบขณีตีเนี่ยเมียนเฮ้ยอสุปุลพีย์ยังไงตา มุนชนำปีปวนต่อผมเป็นปีปวนต่อผมไปยังตาไปเชียร์ปุระขมายตั้งอ่านนั่งอ่านเมียนอัตตาเมียนบังกรุ๊ปเนี่ยเต้บอสันเกี่ยขมียนอัตตาเมียนบังกรุ๊ปเนี่ยเต้อากาศจะเจาะชั่วนู้นไปตรงไอ้จะเลือกอัตตาเมียนบังเกี่ยกูลปิดเมนเดอร์เมียนเอ็กซ์ซ่าเอ็กเซนไอ้นั่งจะเจาะไอ้บ้านได้ตรงการสะใส่ได้บ้านได้อัตตาเมียนบังเกี่ยกระตาลงกันจังบอสันเมียนอัตตาเมียนบังกรุ๊ปเนี่ยเต้การจะเจาะชั่วนู้นไปอ่านบังกรุ๊ปเนี่ยเต้บ่เฮ้
rút tên nào. Hãy tôi có ở miền ếch xa bằng chiếc ạ tạc sinh nhanh đầm bây miệng đầy khó chung mô. À, khá ra rút nó ai tôi bỏ cho nó tan hay vì ai miền nếch căn ếch xa nó tôi bỏ cho nó chuyển luôn nếch áp xong ấy nâng tớ cả này nó vừa nó miền tê trừ cỏ ọt. Và rồi bánh hán nó vừa thương miền chìa hô hè và to và tượng mọi người hơi. Chúng tôi môi tê đá cứ thà ta nếch đè miền chung hồng chi bỏ cho nó hơi nâng đó ngay bỏ cho nó nâng tôi chúng nó kịp tê từ nít từ nút mặt nâng ta viên hồng miền tê trừ cỏ ọt chia ở tiền họ được chứ này nhà tầng ăn nóng về bờ sân thì dương ai kè tầng ăn nóng bán khi ông chưa tham việc ai được sao còn tại bờ dương kè bán thế về ở biệt thự sao chiếm muôn tệ ai lục tiêu thay thay ní lục ăn lục bát thiên khi nào bạn sống của chiết ai đóng cung được khá nóng lục ăn biệt thự sa tha à vậy để khi nào bạn chia chun thời ca khi nào bạn sống của chiết ở châu rùm nông thiên nó cứ ban ấy tha khi nào bạn chia chun nó thì thời ca thứ ca thì vui cả nạp bạc sau cuộc chiến đến tèm đồ ai được chứ nhé lúc cùng thứ khá bằng cái chạy thà về nà để sau cuộc chiến cho tôi rõ tập hiệp thứ ca thì vui cả nạp bạc chỉ cho nó cứ quạt nó tục cắt mình ao cả nạp bạc chỉ cho nó chỉ xe lên đài anh nó lúc ai sau tham giang mạch bản đá cứ đôi tia để ai lòng cùng thứ khá thì dễ rồi có để dễ nó còn chỉ cá bao kè đi vậy chồng chẳng lo đôi khi ông bạn chụp đẹp thì thang đâu mà ấy khi ông thà ca lực là ngu cần gì ca lực là gọi pro sẽ đáp thế và hai kia mình ai tự thui bạn đấy pro hào thà sầm lên việt chưa nên sầm lên việt tây vì ở khó khăn ấy nên chúng đơn phần bây giờ sầm lên cái nạn bạn chỉ chốn đâu chỉ sầm lên việt chưa để sinh sản hay những kia sầm lên việt tây để bật tước chẳng cứ những mình ai tự thui bạn đấy pro bà dương tôi bổng biên đây thằng ông nói ta dương ở cơ rộp cho bạc vì ta dương ở cơ rộp chia sẻ bật tay để xâm lệnh viện trần đấy chẳng nhưng nó thầm biết chúng đưa thà nhưng mình ai thuê bàn thế ai này dưới bàn nó không biết thì cao thật phía ai này dưới tôi sẽ đập tôi ai bị rô ở bàn bằng là cả anh nó vật chia sẻ mình bàn thế đôi chia chúng tôi mỗi đẹp nhóm bàn sẽ đập lưu nước thà
xong bay đàn ông thay để tôi xuất bát nộp riêng vào để chỉ viếng nung đâm kim sơn khan nộp tiền thì mũi nung lục bàn xin ở xong tôi xong đại hun sen nung thả xong bát cho nó chỉ cần chóp rồi khai lục tôi bát cho nó tấu anh lục tiền thì mũi rất sập hiền nung để lục miền tu này thì nung hay nộp tiền cái nợ cam ca làm tiền nung ăn ở chợ thiết biết ăn ở chợ mà xem thì cái nợ bạn chỉ chuyển ăn cơm trâu thế ở chợ thế họ tập đó có ở chợ đấy chẳng là chẳng đó chẳng đó cứ đôi khi ông bạn chấm riệp chu nói tha chẳng hơi chấm đôi chừng tổm ăn man đi khi ông xong chấm riệp chu đấy tha bị đau mấy cái chết ta cho dương khi ông phun bay bắt cho nó cần chọc phong cứ dương khi ông tôi rồi nọp tôi say phong ấy từng ăn nước khi ông tha từng ăn nước bịa từng ăn nước cứ tha mồm chọc ra hay rồi khi ông về ăn chẳng lưu thế à bịa từng ăn nước khi ông chẳng khơi hôm nay nó chết sẽ lành cái này rồi rồi cái này cũng ơi liệt phu cũng ơi chọn thế này đòi đòi không biết là với ba lượng chẳng hay là chẳng bánh hà nâng cứ thà xong bao nhiêu cái chọn nâng là dương khơi nhảy bánh hà từng ăn đi bà ta chúng dương khơi thà chờ là nát ai cái nắp bạc gì chôn để miền sập lạnh một sai chỉ là được đom chúng khơi thà cái nắp bạc gì chôn nâng miền ông nai biển tên bằng thế thà sập ngay đi nhẹ rồi cua đòi đặc cục miền phía vô tây thua của đặc cục ban hay nhẹ để banh sầm lấp chia po rắt môi chấm nuôn cổ nhẹ để sầm lấp nâng ọt miền nhẹ na trâu bạc cạp là vậy toàn sơ hay là hốt từ đó thì hiên ư cổ nhẹ kia từ co vô cặp lương banh chia po rắt lấp cổ ọt miền bành há hay cứ xét như nó khơi thả cái nắp bạc chỉ chun để miền sầm lấp một sai chuyện đó nó cứ khăng để tên hay mua hay ấy để quạt thời ca cái nắp bạc sau khu chia là chỗ từ sự thiền khi ông vô tha ca để trong ơi cái nạp bạc tôi chỉ cho tôi sắp phiến nằm bay một cọp ấy này hay thập phiệp sập cho bạn và phiệp sập cho bạn bị thua bờ cana nạp bạc thằng tôi chỉ ở cho tôi cứ ca nộp nong sắp phiến thế cứ tha về đôi ca cho ca lựa là mà chật than chiết ở tra chiết chẳng khi nó để cho tha sắp phiến ấy gặp bạc là tha ba lại gặp bạc ấy chẳng làm việc tuy nên chỉ bạc được thả thầm luôn để rất tha thầm luôn chèn chứ bà tha sợi dây của hút bạn sợi dây hút bạn chẳng hỡi cả tàu cá nếu cứ tha tàu cá tiếp sọt bạn chẳng mà đau phiền đi dương mưa rồi hỡi tha nó về để cái nắp bạn sang Croatia coi miền cây propion ngày mà phải pi cả cả đà pi quân đập bồn đi cứ tha cho tàu tập trung sự phi hỡi cứ tha tiếp sọt cho bạn nước về viên tập lập mà chẳng về ai thưa ơi anh ta chia để từ đầu mình kịp cắt chấm nuôi kịp chua chấm nuôi kì sợi trong của mà nó cứ ai đang viên tập lập mà bắt đầu chấm nuôi rồi có lên cắt chấm nuôi lên chua chấm nuôi em ơi rồi thả bạc bên chẳng việc tập cho bạn chẳng thấy chấm nuôi cho nó chiêu bàn tập đây cho nó bạn thằng kia chia lục thả thưa được phân bích đấy phân bích cho sập phía hết cho rồi thả bạc thì nè lâu cho cả sập phía đấy, ban từ cho rồi thả bà thì khi ông tha cho cả sập phía cả đói, cả việc đối cả khen đi rằng cô dương tàu thưa sập cái bắp, và sập cái bắp, rồi sập phía nó sập cái bắp, rồi thả bà nó sập cái bắp, và hay phân tích thưa ca chiều mùi nặng bạc chân nó sập phía phong nó rồi thả bà phong vì ai chơi thưa ca ấy bằng khá còn té chơi đò đò sai bánh hạt chiết ấy bằng khá đó là bạn học chỉ chuẩn để bạn bạn khá miễn học thế còn thế nhưng vì học bạn sọc sai thì tụi bạn thông đồng thế được chiếm bạn chỉ việc chuẩn thế lâu nhưng chưa tụi vừa cướp nó không thực hiện sọc đạp hơi rất thà bị bạn tất cả hơi hơi khi ông trong xưa tụi vinh tha tớ bạn hà để bị chỉ chuẩn cầm bung tập miên bạn hà để bị chỉ chuẩn cầm bung tập bị thôm nâng ai đó sai bạn thế và tạm trong mưa khi ông khơi ra ai đó sai bạn thế đây chỉ lý đào sai ban rửa ót nhầm chạm mờ và đây phúc ở lối đào sai ban rửa ót anh tàu về khỏi chấp bạc nâng đào sai ban ót nè qua nhà prom đen để dừng lập lực một sẽ chơi tận ót nâng đào sai ban ót nhầm nó ta mưa khơi nhà mình tên ai đào sai ban chẳng phải chúng ông quân ẻ đom chiêu phật ót ban cột châu lá ruột ruột kia khăng mình tên không sốc không kẻ sốc để chọn ở biển chuột chi không cà phạc đố ai miền bẩm nong thôn bộc phốt chọn ai nghe cái nạp bạc song cua chiên đang khai chỉ nhẹ đặc nuông à lời nước mình chỉ nhẹ đặc nuông mà từ lóc mà chia cái nạp bạc trang vinh ở đài chiêu phật mình sư sáu bài chết ở pì phải hàng nên có phật tái chiêu phật mua chìm nuốt nó khơi thả
khả nạp bạc xong cú chết kì bàn bà chạy thà cùng a cặp tục kế tục màn tích sân tục ở kì đọc xe ấy bành hà chết môi chùm luôn hay ai đóng vô khơi thà chăm mơn tích nó cứ chăm mơn lùi điệp giang nạ đấy hay xong cú chết nâng đầy chô tự đọc xe nâng ai đọc xe ấy rõ bành hà môi chùm luôn ấy đôi đề phun tục bách bàn sân giá cho môi kia bà đọc nâng thiếm lâu tầm mê chạy tôn tự nâng trùm đài chạy tôn tự nâng ẩn tàu pro ve chạy tôn tự nâng công tra cái sắp ở buôn chi năm pin là đẹp chiếc pháp ban lư sống đây rồi bóng nhạc đất nôm sống phú chiếc thì dây chạy tôn từ rùm đai ẩn tàu pro ve chiếc xe ẩn tàu pro ve cứ nôm kia ở bó xa tôn mình kè hát đôi chiếc miền sử khâm chiếc thamay mùi tiệt hay chiếc phụ ai ở đó miền sử khâm ấy có dạng bệnh này đại thiếm lâu ta mơ khơi ta nhưng thiếm lâu ta ẩn miền sử khâm dòng ca tự đọc lại bản nhà chiết thông thông lưng ở bàn rưu gặp bánh hà vị trí của đất thường cùng với chôm với ai miền cả đó sai bàn khá bàn khá sạch tui ấy với bàn khá phần tự đọc bánh hà thường ổn lưng ở bàn khi ông bắt đầu quên ít khi ông mơ mình chẳng khởi thế bánh hà nên chẳng hỡi à ca sân gia rồi bỏ thân nạ đạn đâm nạ bạc thật của chiết tha cũng à là về tầm lai cũng à là bên này chạy nước tục về với lìa ở tạch tết nước khi ông chưa tha bánh hà ní tại tết chia phù rất nông ban mưa khơi chứ bà mưa khơi chứ bà hơi bị pro và nhà về mình trọc đặt sai bàn đâu cứ việc đôi chia như ai tụi họ bị chia riêng đòn chỉ bị đòn này tôi vì muốn dừng tha và mình rộng giúp thưa đã dùng lên nó dừng ập châu tê và mình ba ba nó muốn đã nát dừng châu tê và mình ba đi dừng châu tê là lâu à quay để sân nhà chia phù rất อัดเมียนได้ตังออกว่าแต่แล้วถ้าส่งผมไปวินิจฉัยยืนก็ยืนแล้วแต่ตุกกลัวแต่ตุกเปรียบเลยไอ้ทุกข์ก็แต่ตุกเปรียบเลยไอ้ทุกข์ก็แต่สำหรับเขี้ยมยังมือเคยท่ามันอาจมันก็ต้องใช้บ้านเตยจังว่าโดยที่ท่าไอ้นึกก็เหาะมันลองติดได้นึกขนมจุ่มแบบนี้นึกได้ไอ้นึกจุ่มขมังก็เลยมูลแห่ได้ได้ท่าจำอ้างก็เลยท่าปัญหาต่างอ้อนนุ่งคือท่า ยืนสำเร็จเสียใจมันอาจจะดอกไซด์ไปเลยเบียดกันให้คณะปะจีจวนบรรลุดอกไซด์ปัญหาต่างอ้อมบ้านไปให้เจริญลุกดอกไซด์มองประมาณอนาคตมือไปลุกไม่เหมือนเดิมเทปปัญหาต่างอ้อมนึกเจียปัญหาบุยเด็ดคือออยสำเร็จกรมโทรนาปะจีจวนนั่นเบียดปัญหาได้ก่อนได้เคยท่าปัญหานึกอัตราบาดดอกไซด์บุญอนาคตมือให้ปะบุญอนาคตมือให้ แล้วจากตัวโกโจบอไปแล้วนั่งได้ยืมเงินลูกใส่จับดัดพวกจะกัดโจรวมเจียองตีประมวลนั่งลาใบอเมริกาพลาดโดรูเปลี่ยนโกโจบอปีมุนมาปัจจุบันไอ้ล้อมนึกเคยท่าอ่านเงินพลาดโดไอ้คลาสเด้พี่ยอมเราจะโยนเคยท่าเมียนพลาดโดกันพลาดโดสมาสุเทียมนุษย์จ่าปีมุนนั่งคลาสใจเต้ายอมนึกทำไมมาได้ บรรดาอเมริกาพลาดโดกางเงียกิจการในบอชนอตน้องเขียนตาเมียนก็ติดได้เหมือนไอ้น้องพลาดโดไอ้ตัวตามเอาไว้ได้ไปเชียร์เรียนหรือก็มาเตะเชียร์อันตรายเชียร์ยังจำบานที่โดยจำบานลูกพิธีมุนเฮียท่าเอาไว้ได้ยังจำบานโกโจบอลคณะกรรมการเชียร์บอชนอตมุ้ยโดยไอ้เชียร์มาทุกการโดยไอ้เชียร์ไอ้เมียนการเชื่อเชียร์ปีมันจะทำเชียร์อันตรายเชียร์ต่อ คนแต่ก็มีมันจะทางคลาสเนียนอยู่ปลายคลาสเหมือนไอ้โรงนู้นไอ้เกรียบ้านกี่บ้านดึกแล้วทำไอ้โรงนู้นไอ้เกรียบ้านเชื่อมทายยังโรบ้านคือยังโรตัวเลื่อนเนี่ยน้าแต่เกมมันเทือกจิตสมาชิกปะนโยบายบาดยังยืนโยนเนี่ยนุ่งหมอกเฮ้ยยังเจนของเขาจะปะปอชนอตเนี่ยจะปะถ้าสมอิสระบ้านปอชนอตเนี่ยเป็นอันวัดกลางเงี้ยนั่นคืออันวัดกลางเงี้ยโดยไอ้เกรียบ คือทามันกรอบเอ็ดตะปูปะนโยบายหรือกรอบเอ็ดตะปูเนี่ยนะเฮ้ยดำไปทุ่ยไอ้เนี่ยเดิมบำรากาเงี้ยนกโคจะบอลนั่งเอ็ดกระดิบบานนั่งคือเวียดเตี้ยนตัวเลยกะตะตู้เตือนกรรมตะตู้เตือนกรรมจังยืงไอ้ดังใจนกขนมตู้เตือนกรรมนั่งไอ้บานทุนไอ้บานทุนจมพุ่งเนี่ยเดิมบำรากาเงี้ยนกขนมกันกรรมการเชียร์ปอชนอตตั้งวิธนาเชียร์โหดตอนวิธนาการอะไรปอชนอตนั่ง ก็โดยเฉพาะดาปะนโยบายแต่ทุกข้อหนึ่งฉบับปัจฉนอตนั่งยืนตรอกตุกเตือนกรรมอ่อนทวนไอ้ดาฟุกมาเผยชนะนำสามจับชนะนำไอ้บองลุยรบรอยเลียนในยังเต้าคือทาดำใบของอ้อยมันนึงนั่งเฮียนตะทุกข้อวันแต่ฉบับยืนกับลองม้อคืออดเมียนเนี่ยนาแต่คลายเต้ทุกข้อเมียนเพื่อตามบ้านเลือ
cứ tha ai bong lui pram liền khmer pram liền riêng khmer chăng sum bay ta nia khla đel nô pil ba chnop đom đom ki chai lui chran na chăng a lui pram liền ni kim khlaich bong te nô pil ki chong khnia ki ai thvu khos chăng chbab jeung kolong mo vi mần ai thvu oi mnuh nung khlaich chăng ku ta chaeng lœk ni ban chbas nung elou ba jeung mơ ka chiet sdaeng rương ye tha kana kamka chiet ba chnop ai khriet vi at mien na vì pro khả năng bắt thông từng tuy để miễn át sanh lục ban trôn phiền kia hơi còn cơ tham ác phiền khả năng cam ca chiết bảo cho nó mở hàng bốn hơi nằm ngồi chẳng cứ dương ai pro phiền ban tha tham ác phiền này cứ tôn diệt phiền này vô bài ban đây đây chấm rọt kia nông vô bài khả năng bắt để miễn át sanh nó sẽ phiền chẳng tớ ai bị khả năng chiết nó rốt đó khả năng trôn đấy chấm rọt kia thế đồng bày tôn diệt phiền thế chẳng với ai tu tầm nơi ca nông hơi vấn đề dương ai phu ban một tiết tha dương xong ở chơi ngon chụp bắp nâng cứ tha ôi sự tha ban nâng à nó vượt cả nghĩa để ai kể đi và một số mặt thực hiện một cái ni phi nuôi men phần ở phía thứ cá ấy ai kể đi chẳng bao mình thứ cá ai kể đi thế mình có rốt tam chụp bắp vào cho nó thế đã tu thân là cảm ơn phật được nhầm giờ phải chuyện tức tha thằng nông à miệt tra để dễ bị tu thân tam đại phật tới đồng bay ở nước khai đấy, rồi dương thừa có chấp bằng cái chấp bằng cái miền nước tôi bị chụp cùng phải làm được năm mới việc bạn đấy, dân nhom tha nấu ta ai thu giờ na ở chấp bằng bò sơn nó về miền cả đã tu chân là cam chụp buôn niệm mình corrupt rồi tam chấp bằng bò sơn nó ở thôn thôn đấy tôi làm bậy mình nước ai nghiện mồ corrupt chấp bằng nước ai mình thu cán đòi ấy cái gì nước bàn chân dương mình từng cơm mà đâu rồi đấy còn tại bàn chân à. Bà ta trong trong thì dễ tí hưởng tạm nhiên bằng ngày muối tôi chạy đón múc chắc nhiều miền sài duôn mấy bà sao sài duôn quạt tẹt đuôn rồi huỳnh té ấy chàng rồi chúng khơi chấn chung từ xuống đòi miền ở đó mới thật hai chị quạt mình dễ hiểu chiều mê vậy để chúng chọn xuống quạt bật tuy tôi với quạt xoa cốt quạt là dễ bay lắm việc mái ở chúng xuống ta nên chia tay có thật chuyện duôn ai mình tới liên miền tạm miền bán đấy có thật trong miền hay còn bằng hai người trong nước có sao à lấy nó còn ọt miền côi vào đom vậy thôi ọt này là chắc chắn nó còn nơi sổ mai bán đấy ọt miền này là hiện đây còn để trong trong kẹt luôn mà hôm nay thà chưa vào đom luôn nơi sổ mai thâm là nè em trai đứng miền tạm miền bán sọc của bẹp giáng chưa buộc phải chưa vào đom mai đây nơi sổ mai đứng cứ phía chợ và hai thì sam sắp kia rồi ọt miền tạm miền bán rồi đôi đom miền xa cứ chợ sắp kia rồi đại niên tạm niên bắc là nơi của khu kia tiết tôi từ với phải chia phò rót nhuốn đòi xa tại cây miên sở mạc công cà phê chia phò rót kế cứ sân tại bờ này dây thì trụ bí sân tại nhuốn nó niên tại niên bắc chờ chia chia phò rót mày ai ai lòng vô thì tham mày chả và trong và tam từ kết bờ bánh hàng đấy hay lâu nước bắc trong biển đâu tạm mình vô thả hết ấy và mình đọc tin đi trả hỏi về bất chi chung không ai dương về ở miền ở tại nhật bản cổ khnì và nhóm đầu mình vô ai về cua thì dương khắc không bằng phải nông ca để chui thu ở bất chi chung không ai nữa miền ở tại nhật bản cổ khnì đâu và cổ khnì đâu hay dương khơi thà lâu miền thừa tại nhật bản đó nè ở dụng tương cổ tê đọc bằng pi đọc bằng môi đọc bằng làm ấy ai thừa ban còn thế này để cướp tài dụng hay nữa đấy và được thuê tận nhân bán nông bán để kêu về mình vô làm pi bánh hà từ năm hai trăm bốn chuyển chiết Việt Nam để tham ăn đâu nông sọc mè nước dương mình bên tài dương tổ rước ơn người dương tổ sọc phơi mới thế hiện nay đại kỳ mò rồi trem trâu đời của rốt chấp bắp đó mình bên tài chuyển chiết Việt Nam thế chuyển chiết đó tây chiết cho nó đấy để mà ruộng nông sọc mè nó còn đại kỳ mò đời sợp chấp bắp đời của rốt chấp bắp bản to bộ về bảo hàng dương tôi sẽ bắp sành chiết bắp về tôi dương trâu ta cả pi ở kia bản ta dương cả trâu mưa đấy nè để máu nè khla máu vừa ăn sợp chấp bắp tê chúng ta nè khla miền là tạ thiên ban nung miền là tạ thiên ban bị mệt chuyển bỏ tê bản rồi về trâu miền sành chiết trâu miền gì rồi chỉ cất trâu miền gì vậy thì chẳng là trên đây tận nắng đè sầm nôm phô dương thay trong ơi miền ca bằng rừng rư ca ăn nó bớt cái bắp tao của bên bao nhiêu nữa bạn trầm trồi bạn sợ rồi trong xôm xua sầm nua ai đóng mũi tiết chạy tô từ cô chỗ bo hai bữa sân chỉ
ប្រមាណអនាថាយកអនាថាយើងរៀបចំទៅបោះឆ្នោតសម្រាប់6អនាថាទៀតហើយបើមិនជាយើងមិនតន់ដោះស្រាយពោចបោបដោយបានសេរីនឹងយុតិធធហើយតើគ្រោះថ្នាក់ចំពោះប្រជាប្រដ្ឋខ្មែរនឹងប្រទេសជាតិខ្មែរទៅយ៉ាងដូចមិនចាបាទធម្មតាទេការបោះឆ្នោតបើសិនជាការបោះឆ្នោតទៅវាមិនត្រឹមត្រូវនឹងវាដូចយើងឃើញហើយថា រលតកាបោះឆ្នោតរួចហើយវាតែងតែមានបញ្ហាបាតកម្មគ្រោះថ្នាក់អីគ្រប់បែបយ៉ាងខាតបងអីរលតែលើកដែលយើងបានសង្កេតឃើញតាំងពីកាលបំបីមកក៏មានសុបាតកម្មដែរដោយសារអីដោយសារថាវាមិនជឿជាក់ទៅលើកោជបនោះថាវាអីគេរៀនឬក៏វាដល់យុទ្ធធ្វើឲ្យប្រជារាស្ត្រនោះឲ្យបានត្រឹមត្រូវមកគឺថា ដែលធ្វើឲ្យមានបញ្ហាទាំងអស់នោះគឺថាវាយើងវានៅតែមានបញ្ហាវានៅតែមានគ្រោះថ្នាក់សម្រាប់ប្រទេសជាតិរបស់យើងនោះវាអត់ចប់អញ្ចឹងបានយើងអ្នកគ្នាសុខហើយទាមទារឲ្យមានគោលជបមួយអីគ្រិតគិតប្រកបឲ្យមានការជឿជាក់ពីទាំងជាតិទាំងអន្តរជាតិជាពលរដ្ឋយើងនោះគឺមានការជឿជាក់ទៅខ្ញុំជឿថាបើសិនជាមានគោលជបអញ្ចឹងមកពេលដែលបោះឆ្នោតរួចហើយយើងវាជឿទុកចិត្តមកដោយប្រទេសផ្សេងៗអញ្ចឹងណា Khi chưa tục chất máu cứ thả bỏ cho nó rồi ấy, ông biết bao nhiêu cái thông đồng để vì mình liền cổ thân lại đó là bởi tí chìa tế bởi sân chìa cô cho bỏ nó ta mình trọng bàn đó là chưa tục chất thì phải chia vừa rất thì mình sẽ chia ăn trả chết nhưng chưa thả bỏ nhà tí chết nó ta mình bỏ nhà chết hốt rồi ta cả bỏ cho nó rồi ចាស់លោកនៅនាងស្ដាប់ជាទីមេត្រីនៅចុងបញ្ចប់នេះសូមស្ដាប់កំណាព្យដែលមានចំណងជើងថាតើខ្ញុំរស់បានរហូតដល់ពេលណានិពន្ធនិងអត្ថាធិប្បាយដែលលោកមមសូនាងដូនោះយើងទាំងអស់គ្នាកើតមកនៅក្រុមមេឃលើដីក្រុមអ្នកស្មីព្រះអាទិត្យក្រុមមនុស្សព្រះចាំងហេតុអ្វីបានជាមានវាសនាខុសៗគ្នាគូអ្នកក្រអត់លួយទីសៀវភៅទៅសាលារៀន រីឯគូអ្នកមានទៅរៀននៅបរទេសអ្នកមានដុល្លារជាអ្នកឈ្នះអ្នកក្រៀមក្រពះជាអ្នកចាញ់ក្រឡាបញ្ជីចៅក្រមព្រះរាជអាជ្ញាសុសឹងជាអ្នកកេងប្រវ័ញ្ចតើនៅឯណាយុតិធធម៌សង្គមអនាគតបតៃមិនគោរពច្បាប់ប្រើអំណាចបដិការគ្មានយុតិធធម៌ប្រព្រឹត្តអំពើលាមកបាត់សាស្ត្របាយស៊ីសងពាលាគិតតែគ្នាគ្នា សារិយាបងធំឆ្លោះកັບសម្រាប់គ្នាធ្វើឲ្យរងទុកវេទនាតើខ្ញុំរស់បានរហូតដល់ពេលណាសង្គមស្មោះគ្រូគិតតែសំណោកដុល្លារជាធំកេងប្រវ័ញ្ចដីធ្លីធ្វើឲ្យរាជយងអ្នកខូចមានវិលាសសុខស្ដំលោកធំអង្គុយកងអ្នកខ្លាគ្មានធម៌មេត្តាគ្មានមនុស្សជាតនាអ្នកស្រីអត់ស្រើដូចរដូវអបការអ្នកចំការអដីធ្លីអ្នកស្រីយកដៃកាយប្រហុកលោកធំកំពុងបៃភពលបៃស៊ីសងនៅកាស៊ីណូ តើខ្ញុំរស់បានរហូតដល់ពេលណាសង្គមស៊ីដាស្នេហាមិនបរិសុទ្ធចាប់ជំរិតរំលោភសេដ្ឋកិច្ចអយុត្តិធម៌ប្រទេសអ្នកក្រអត់បានដែលក្រមសញ្ញាផ្សារក្លិនអសោតខ្លោចអសោតបំបាយគ្រប់ប្រភេទរបេងគ្រុនចាញ់គ្រុនឈាមខ្លួងទៅពើអេតគួរឲ្យអង្ចាក្រមវិហារខ្សែជីវ៉ាហានហៅទីទីពេស្យាទីទីប្រទេសតើខ្ញុំរស់បានរហូតដល់ពេលណាសង្គមគ្រឿងញៀនសេបអភៀន LSD អំហ្វីតាមីន เอสตาซีนิโคตินนาโคติกสลาบารีกาแทดเฮโรอีนมอร์ฟินโอพิวมาริวานากัตชาเกิดใต้ดอลลาร์โรคที่จมูกหมักยาสองกลุ่มคลอยพิซาประสาทเครื่องเงียนตาเข็มรูปบานรหดอปีนาสังคมคริสต์ศาสนา ส่องอาจารย์ไอ้เก่าอนาถาระบายเปลี่ยนเลียใส่สระเกยประวัยกับสำหรับพูดโพกหอบหลบตักเตียงขมิ้นปิจารณากบัตรศาสนากรมติกวันวาต่ออาจารย์วิปัสสังกูอ้อยอาจารย์กรมนึกโดยสัตว์สวาสหายจิตสัตว์คลาถูกอคติคตีประพุทธศาสนาตาเชียงบัวบานรหดอปีนาส่องกุมเจสกอเนี่ยเมียนส่องกัดส่องกันขมิ้นพระในเนี่ยไรกรอประเทศรงจักรตอบแทะกรรมกอดิสัตชิกาย อาญาโทสดสังจิตปุ่นจึงระบบใส่กายเนี่ยทมจอนกอเนี่ยตูเรียนอันดาให้หู้เนี่ยตุนสายโดยสัตว์มาเนี่ยเมียนอำนาจลุกสอบเกียรติประหลาด
ลูกพนมลูกเมฆลูกพัทโทนีลูกติ๊กลูกตีลูกซุนฉบาลูกมนตรีริชการลูกขบานเนตตาลูกรูปกำลังขบายกัจจนาประสาทองโกลูกสมมติลูกสุนเลลูกบังลูกบัวลูกมัชชาลูกปรีปรักษาลูกติดสารลูกโอลัมปิกไกลาลูกซาลาลูกเชียดลูกศาสนาลูกจังอ้อลูกจังอัตมาเอาใจบานดอลลาขมิ้นเกิดอนาคตดอกโกมาตาชมรูปบานเราหดดอกอีนา จ้าประเมินสดับเจติเมตรัยปอดเมียนปีวัดชิวสมบกมุมได้ลงในการงานตะบานสดับเนื้อเป็นนิจจ์แต่ปันไหนส้มประเมินบองปอนประเจียปรารถยังอ้อรองชำสดับปอดเมียนไปทำไมปีกรรมวิธีเยิ้งในขนมแกบไซเลกราเชียบันตาตีนเนื้อชมส้มไทรอัมนกุลนังส้มกระดกจุนปอดได้ประเมินบองปอนประเจียปรารถแม่แตงอ้อส้มจูประเทศไทยสิกได้สกรบประกา สำหรับเป็นเรื่องชมโซเวียรีสมออกกันหนึ่งส้มจำเรียบเลีย